Daagi masqassam samraaki loogi magaala hayyunti naharsi malak Doktor Abiy Ahmed baaco waduh muddicinos quxabih yanna agli adantunna okolakai gaadut yangalunuh bixal geytimah ilmi caddoysin. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed Ethiopia muddicinoke kunnabnah cagacagit akkalali candit abah yanna fayyu kutta tura. Ethiopia Televizhinik Cafar fih dalni katta taggeytintah tan massakadali toboko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinika arxokoy daagiteka xarri baksinih masusnem dayyusu aytah tanem Ahmed Mohammed Awalay cimbo daagufanah aygaxiyom. Barabarsali majallatittelle yo wagisiisa kaytun kuttubehtanih tan oytittey dirabay nummak deerikinni arxokoy President Sahle-Work Zewde caddoysem. Jeune Afrique dicsitahnihan Faransah majallatalay Ingiliz afal macanisa kay tonnah Africa Report dicsitahnihan majallatalay yun kuttubehnihan oytake tonnah daagi dirabkinni arxokoy President Sahle-Work Zewde caddoysem. President Sahle-Work Zewde yo waksiisak tun kuttubehtanih tanata kutubittey majallatal daffeyteh tani ublehi inteek lakalay ta majallatalay daagu yuktubehnihan daagi cawayti anu aha kafal geeh argehan daagi cawayti hinnay yo kabehyan kaadukuy essirke gaxsa mali arxokoy caddossem. Doolat kaaduk daffeysahnihan afkanitte kateakay ellenihnan taamallangittel inki mogoysi tikkanehi 60 cokolluluy barabarsali maxalitte haddate degeytinahnan uddurkinnukuy tohollih kaaduku takkehtanih tam dirab oytiteke propaganday oggolle makke waytah tanimiti yabtem. Gabbi ayrokormah Ethiopia ummatay 10ke enek heele rakakay akkukuy federation malah burat yengelenimihi naharsi malak Doktor Abiy Ahmed unka ciino farmoyta tursem. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed ay ayyuntino ratte mal fiirisehyan farmol cimbisnihnan milaagi gersiti siyasa xeelot antificokuy geynehnihnan dalotitek aham tiyak teenakinni arxokuy caddoysem. Agatki agattinaaneh inkittinaaneh xeelallo takku dictaama eyyehyan naharsi malak Doktor Abiy Ahmed federal siirat kaadukuy ummatta isi hisdinissaami xeelo giyakay baaco dadlisoonohoy kadda doori lem kinnuku tah kaadukuy abina hedde nuybullehnan taamak teenakinni arxokuy caddoysem. Salaamay cadaalatay madcake dimokiraasil rakkuho anuku kaadukuy ninni doolatih dastur daxrisakay faddimatah tanimil ninni xeelo tonnah assakaddoku daxrisak gerenno arxoku naharsi malak Doktor Abiy Ahmed fiirisehyan farmoluy kassiisem. Agatakay kalali candi waksiisaka barabarsale godgodittelley candeh aytukumake fayu abahyan naharsi malak Doktor Abiy Ahmed ay awaysa saacati haddatay fayuke aytukumak tatura kaadukuy cande difaacal geytimakay miraaxisakay geytimam. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed baaco muddicinoke kunnabnah cimbimeh geytimahnihanta gaaduluy kalali cande tonnah fuxal gaxak miraaxisak geytimah yanmi tamiddigem. Ah waksiisak Cali Idris masusihan daagusi talukatatinno. Innik naharat baacoki ayyunta inta marxo itrohletan agata kalali cande duddaaki agirinatay Ifdirik naharsi malak Doktor Abiy Ahmed barabarsale gudguditteledde yaaba geytimamay tamiddigem. Mala burah adootitilluk walalelle gersahyan gudguditteek ila candelletan difaacitte tafanah geraak abahyan yaabitteley Ifdirik kalali cande agirinnake duddat cagacagitak yaabaanam nabaamruffa ka haytamay. Ifdirik naharsi malakay tonnah kaaduk candek dagaraca amrisenahyan naharsi malak Doktor Abiy Ahmed ay Ethiopia kalali candele agirinna gari mali arxokuy caddosa. በደንብ እናገራለሁ። በቀን 25፣ 30፣ 35፣ 40 ኪሎ ሜትር በእግሩ እየተጓዘ Itiyoophiya qande baaco ke ummatat taaga barditet gedda laqayrot gedda qande baaco arxok fida meke la geetintahiyya kinni takkay ikkahay mango adafitte tayteetit matara geetintahiyya kay maysakke waytiki gaxtiino raabitte aargesinne qande kinnimi qagitaak naharsi malak Doktor Abiy Ahmaday caddosa. Itiyoophiya ke Itiyoophiya daylo elle kaddini takdinta aga takkalali qandey Itiyoophiya kilbatti qariheddal gaanon dagarraqaka diggowanna beyteetan maaqattal geytimte maysoy habbeelime sinni maysoy alqoy beera inke hedde yabnuwaynahiyya kinnimi Efdirik naharsi malak Doktor Abiy Ahmaday kassisa. በዚህ ተራራ ላይ ወጥታችሁ ወርዳችሁ ተጓዙ ቢባል ምን ያክል አታካች Itiyoophiyak qande hagirinnake duddat qagaaqagitak yaaba geytimahyan Efdirik naharsi malak Doktor Abiy Ahmaday qaskariyyo maxa kinnem daagu sinaamak yaabbe num hinneyay mango sanoota qaskariy tassugem kaaduk mango mariyaargehyan nummay kinnim. Awwayih uddur kaadukkuy Itiyoophiya edde xulteetan imtaxaanak tawquhuy xarbellakku geytimahyan darifa fanah gedaakay qandelluk difaaqat gaxxayeh akah amrisannah dagana xullayhi ta saaqat naharsi malak Doktor Abiy Ahmad qande isih miraaxisakay geytimam. Itiyoophiya daylo kaadukkuy naharsi malak xarbi fooxal nangooroway arxuk abehyan seexo geddamahay abbanik xarbih geddeh nanu akah arqanem maxa arxukuy difaaq fanah gedakay geytintam. Xiggila daagu fanah gaxxanahna wacdi naharsi malak Doktor Abiy Ahmad baaco muddaciino ke kunnabanah abak geytimahenihyan tonnah mekelak geytimahenihyan fidake qandek fooxal gaxakay abak geytimahenihyan miraaxinnoy inkihtan Itiyoophiya dayloq kulakay too bisluk gaadu tangalem faddemtah tanmey doolatan garawih ayfaafih malakay siddige. Addafot kootakakne maadeh waksinihi dayyoseyyom. Samarake loogi darifah cundaanayti naharsi malak Doktor Abiy Ahmaday baaco kunnabanake muddaciinoy agat badhini goorihiy kalali qandek fooxat gaxakay gaadu miraaxisuh abak geytimahenihyan maxal cokolak aytukumsanah yanenemke faddimmatah tanmil kaadukuy Itiyoophiya takkuy Cafar ummatah kunnabanake muddaciinohuy mek fida mek loonuh sinilkabuku gulguluh geytimanah yanenmi caddoysen. Nawalayti Idris Adam ayyuntak garayhyan mablasi tallukkatatenno. Xiwwaaxat carkakisah butta agat ganeeniti Itiyoophiya ummattak nacboyta kinnim sabbiti. Inkihtan Itiyoophiyak agatke agattiinah ummatta isih diqqahaytaamal kulli dagar kaal yanihyan mas'uuliyatak edde awquq geytimahenihyan udduruy kinnim. Cafar rakaakayak badaabarsaleetanitan difaaqitteetal gano gabbatu abak timeeteetanitan Xiwaaxat carkakisah butta. Cafar rakaakayak ganolle gabbattahayteetanitan difaaqitteetal inkih assakatlehenitan maaqatta keenil edde gedak geytintahtenitan udduruy kinnim. Samara magaalah ayyunti ixehenihyan mablal Xiwaaxat carkakisah buttal geddahtenitan maaqattay assakatlehtenihiyya coklaanah kulli dagar keenik qambaalintahtenitan aftok awquq difaaqitte fanah xulaanimihtaamah gulgulut geytimanahninmi caddosenim. Ifdirik naharsi malak Doktor Abiy Ahmad agat muddaciinookem xurriyat daxxarsi maggide isih qimbot anuk difaaq fanah xuleh yanihenim inkihtenitan agat miraaxiinoy rakaakaytteeta miraaxiinookem kulli dagarah gaddahtenitan xeelallo kinnim sabbiti. Naharsi malak tatursehenihyan margaqa Samarake loogiyah ayyunti aydukumsanah yaninimey caddosenim. Itiyoophiya tuddiqi, Itiyoophiya kinnaaneke kunnabna elammehenihan maraya, neocolonialism yemaate gedihi kaddahyan doorid girahenihan mara. Woh yaanama cusubihi Itiyoophiya awayyenihan 20 keenik hayto boolis sanat hinneya, mulu mulu caalam xaddulu dukkot gaxe wayteetan baado. Wo dukkot gaxe wayteetan baado, dukkot haana gidi hoson rubaanehnin farmoy, Amerika takka badaabarsalehtan doolatak biyaanehnin farmoy kuku takka baado baysahan mara baysaanan faddinta. Hoson baado baysaanan makfala kin baysaanan faddinta misabbataha labuksay cunduksayhi Itiyoophiya ummata sittalli gaxatihi inki mogoytu edde koysitan faddinta hiyana. Usuga Doktor Abiy away ixeenihan may balalaca kaddam difaaqal tanitan lubokake Wu hadulle ayte dursutehitan ummatta inkihi mooran yacehi Itoppiya ayci lemih kibal asa wo may balala nugule kala kala barabarsaletehitan ummatta niya tekketan diicintatehitan may balala hade. Baacoh yacsubeeh sarra kaadu banazaminoh ceelol yacsubeeh sacal kinnim sabbataha. Wotiya naharaka ruffuni haytah obba mara obba dictatiyay kaadu mabla mara mabla dictatiya. Wotiya ruffuni haytaha usuk kaadu wonnal geytimeki faceh yan Itoppiyayti kaadu cunduk kaddu kala buksayku kaadu geytime lemi inkinah wotiya aydaadu hadxinkinna. Tusuku culleehu bullehehi isi hedde geytimama kadda mici. Macnah wo maraha wo cerbityanih gaya maraha kadda muuralli usuk abah yanim. Culleehi aytuku may haysa hiyyanam. Baacoh abba difaac fanah culama Itoppiyala cimboh addeyot celta. Taarikhi. Aha kadda aydaaduyu sarra beera yan fanaha horaak horalta bakraaca hiyya. Baacoh abba biiroh abba taamah abba geeri mas'uuliyat abba hehi difaac culah yanimi kaddah tanihitan ceelallayu sehdah ugugus takke hiyya. Toh kinnim aadaguku sayim labim reedalem alle waytam. Caafiyata hinna taamaya yi baaco yi muddacin yowa gita iyya hiyya inki difaac culan faddintah yanamay dicaha mala dacaana babaanan faddintah. Ahay kaddam ka Doktor Abiy abeh yanihiyan culma kaddam ruffoyo haytah geeri mara ugugus takke taama kinnimi sabbiti. Toh kah kinnimi num aba ya wacdi ke isi haba wacdi inki ugugus ma geytimay. Isi haba wacdi kaal kataytan kaadu ma waytintay. Toh kinnimi sabbiti kaddam ummattah ugugus yakkeh yanihiyan taamaya ceelallo ummattah tekkeyi taarikhi ractu wayta yanama. Hiwaahat carka kisah butta barabarsaletenitan difaacittetay ginak temetehteni iyyal duddalehtenitan maacatta keeni ledde geddahtenitan udduroy kinnim. Carka kisahi kulli dareefa warrah cultahteni iyyay warrah elle culla ittahtenitan dareefal inke raysi raysi bagul keenik elle racah yanihiyan difaacittetay kinnim. Itoppiyah Televizhiinik Cafraffe Dawlaytu Idris Adamay Samaram. Ifedriki naharsi malak Doktor Abiy Ahmeday carbi fooca fanah geceh yanem kaadokoy Itoppiya mataddigilla intahtenihitan cangarake madxoy abinah tayballem kinni adxukoy barabarsalehtan oytittel mekkelak yemeteh yan fide caddossam kinni tanmi Adaanech Abeebe Addis Ababa magaalah diiniso sacalay caddosse. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed Pan Africanism takkehtenihitan maxalittel kaadokoy abinahay tasxassehtenihitan angoyiteke tonnah maxal abak geytimah yanem gifti Adaanech Abeebe caddosse. Addafakot Ali Ahmed nihdayosele. Addis Ababal siidimah geytintahtenihitan Cafar ke Cafarah taabuke Cafar ummatta cokolla haytahtenihitan dogoorete Cafar ummatta edde geytintahtenihitan tacbittetak tawcoy baaco kunnabanake muddacinohoy mekkelak geytimaanah yanin fida tayseedege cokol abatahtenihitan makaadoy dissintehteni taama fanah cultehi geytimta. Addis Ababal gersittehtenihitan ta daffeenalay makaadokoy miraacennoy barsalukaadokoy afkamtaxehtenihitan miraacennoy gadda koobahisahtenihitan makaadoke logistic makaadoy miidiyake angaraw makaadoke tonnah kaadokoy fayi makaado edde angalokoy caduku taama fanah elle culoon dhacanah yan gurritteke cokolke tonnah xatutalle kobdisoon dhacanah yan guralay fidim leh yan walal gediseni yan meytimi dhegem. Makaadokuy koobaahiseynahtenihitan federeshin malah budakay xiggilta afteena gifti Zahra Cummad takkelelle caddossehtan innal away sacte haddat Cafar ummatta issi aydaadul mekkelak temetehtenihitan fida Itiyopiyah cagitakay Edde abbinosak geytintah tan udduruh addat nan adcokoy takkay kalah Qafar issi muddo ciino ke konnabanak taturakay inkih tanih tan Ethiopia curriyat ke konnabanah mekelak geytintah tanih tan fiday raccatih tanih tan Ethiopia daylo taadegem faddemtah tanem taaraclay diggosse. Toh kinnuk kaadukoy Qafar ummatta asaacatih addat mekelak geytimtah tanih tan fidake tohollih edde yeninih hinin calway ke gibdaabinittey carka kisa butta finqissih tanih tan gadditteke badaabarsaley daddos fanteenaanittonnah cusbaddah elle dambiyonu dicanah yen gurralay gaddake catotta kobdisaanam faddemtah tan ke tama kaadoy dissinteh tani kaadukoy tahal caduk taama cimbisseh geytimtah tanimit yabte. Kifti Zahra Cummad cagitakay Addis Ababa takkuy Addis Ababak irol geytintah tanih tan fade baado daylok iroh tanih tan Qafar caagidah gooreytah tan dagoorete inkihey Qafar ummatta elle wadon dicanah yen gurralay dissinteh tanih tan taama kaadot angaraw haysitakay sissikukuy cokol elle aban gurrutteh afkan daffisseh tanimit middige. Makaadukuy ciggila koobaahisseenah yanihyan leeda partiki fayyal miraacah yanihyan Ambassador Casan Cabdulqaadir islekabukuy Qafar ummatta mekelak geytintah tanih tan fiday edde tanih tan calwaytte inkihey Ethiopia ummatta taadegem faddemtah tanemelle caddoyse tahal tama kaado doori kaadukuy giffoleh yenemi kassiise. Miidiyat ta caagidak tonnah yaysededeg yenem ke faddentah tanih tan cokolitte akah takkennahay afkan ke miraacinnu yacenem tama kaado taama kenneh tanem ke Qafar agattinoh rakaakayih doolat yace yanihyan afkanitte tonnah abbinosakay makaado sissikukuy doolat le taama akah abtannahay afkan elle daffees yanih hinin daffeena kenneh tanem Ambassador Casan Cabdulqaadir taalaclay kassiise. Naharsi wakay addaffakut ni akak maadeweh sugeh yanihyan daaguy awak ni maade fanah geceyyo. Ifidrik naharsi malak Doktor Abiy Ahmed carbi fooca fanah gedemiy Ethiopia mataddigilla intah tanih tan cangarake madxo abinah tayballem kenneh tanemi Addis Ababah magaalah deenissoh kantiiba Adaanech Abebe caddosse. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed Pan Africanismih takkeh tanih tan angoyyitteh ceelallo takku dicitah tan taama abak geytimah yenemi Kifti Adaanech Abebe tahallih kassiise. Addaffakut Cali Ahmed nihdayyosele. Itophiya teetit booddah tan kinnaane dagiyya soolisoonuhuy ummatta ke doolat kaddah tan angagoyya abakay geytinta. Taha kossotinahay leeda bartik taama seldama kaado baadok wakti caalatal walalabtek sarray badaabarsale marga coociyey tatrusen. Ifidriki naharsi malak Doktor Abiy Ahmeday carbi difaaca fanah gedakay kinnaane dagiyya dhayke kattaattamke carbi difaacal tan cande dhayke kattaatanamay cembise. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed difaaca fanah behyan gedsoluy Ethiopia mataddigilla adcokuy cagaacagitak iyyehyan cangaray abtolyuy bullehyanim Addis Ababah magaalah diinissohtan Adaanech Ababey OBN luk suktehtan angarawalay caddosse. Cagaacagitakah innannahay Ethiopia mataddigillay kinnaane ke konnabnateetik madaggintay nanu feedateetih meklenno kalah adcuk sugneh naharsi malak toh abtol asise iyyaanamay itte. Naharsi malak carbi difaaca fanah behyan gedsotuy Ethiopia dayloh gerel kaddah tan ugugusteelleh tanimik ossotinahay Pan Africanismil abaanah yanin angagoyya ceelallo takkeh tanin kinnimiy Addis Ababah magaalah diinissohtan Adaanech Ababey caddosse. Naharsi malak baat ummatta fay eheh yoysobbehyan dongoloy ta fooca fanah gedak raaktamma faddintay Afrikah tooboko ta carbit tangalem faddintah Afrika isi caagid isi gabah tafdigem faddintah ta dergabubi culsaynne tabaananek soltam faddintah tiraanena allem faddinta iyyaanamay Addis Ababah magaalah diinissohta Adaanech Ababey itte. Naharsi malak abehyan margaclay baado kullimik yaysukimeenihyaninmi habto kinnimih taagahay kullinum kataam faddintah tan ceelallo kinnih tanimiy Addis Ababah magaalah diinissoh saclahtan Adaanech Ababey caddosse. Samara loogi magaalah diinissokuy loogi neftih ayyuntallukuy yawceh yanihyan sissik uddireh kuktih abbinoske magaalasay ke salaam wagittah tanimiley badaabarsale ayyunti eddaadilluku walal gudgud gedsenihyanimit middigem. Maxamed Yaasiin kattaatenno. Samara logi magaalah Diinissokuy Samara footimaake bodis mirah-sentah ittalli cattiimakai sissik kuukta waksiisakaay ayyuntalli walal gudguduy gedisen. Ta walal gudguduk hadaf kaaduy agat caddoluy yewceeh yanihyan sissik uddurih kuuktih abinisso waksiisakaay ayyunti faddintahtan iddiga yalloonuke geenihyanin iddigat antificukuy sinni dirkik yawcoonu kinnihtanim iyyes cessen. Ta walal gudguduy yaabal faaktihtanin kaaduy Samara logi magaalah Diinissokuy Samara footima saqalah yanihyan Gifta Carrado Ciise kinnukuy gaabowih yanihyan ayyuntak unkac macuuktimetenim iyyeek lakalaay baaco caddoluy yewceeh yanihyan sissik kuuktalaay walaloonu farac yanihyanin gudgud kinnihtanimi ta gurralaay caddoysem. Inki gabuuka kuukti elle yewceeh yanihyan gurrala idigga hee ractehtan ummattaka hee aytiddigennaha. Aa yewceeh yanihyan kuuktaka lafa lafa lehtanimi walala bennooh iyyaanamay. Walal elle abbaha yaneek geera ummattah garxi kaloot taamat culennu. Racatehtan ummatta. Tah deflihi, katanakka miraaxiinuy, kabalen miraaxiinuy, mangihi bulook fanah yanihyan miraaxiinu kinni sabbataha. Racatehtan ummatta kaadu tamri isih geeh yanimi ummattakah geysiisanna. Elle walallaamay ummatta yanihyan caalat inki gabuukakah taargen. Inki gabuuk nuy yaarge num aarge waam hinnaya. Labiih sayih cundaah kaddah yanihyan marinkihi yewceeh yanihyan kuukta yaargeeninke yeergeenik geeraha akah yassa kaddeeni. Wagiitah yan dagar kaadu sinam akah tassa kaddeenna. Abaanamay wokke haddata amah aarigak masgiyyo yamah yottekke amah aggarxite suge hoobbeh masgiyyo yaanam hinnaya kulli mari. Ceelalloh inkinumu isi budak bukkeh dacarre horbaggidihi mattawaaqiya gabatrin faddinta ahyaanama mamaddaga. Tunnah kaaduy Samara logi magaalakaay boolis saqalah yanihyan kumander Bilce Axmad illees cessehyan innalaay yewceeh yanihyan sissik kuuktalaay dumaaytu elle suktehtaniihtan weelokuy barsahtanimi ayyuntah baraa barsali gurral ascassukuy barsalukuy mamaadagaay yewceeh yanihyan kuuktak ugutakaay texem duddahtanin boolis kinnihtaninke akahtan taxawwen faddintahtanin mamara kinnihtanimi anna harcukuy caddoysem. Agizaawi mattawaaqiya biyaamih dirkellaane waytahtanihtan dagorkitanih yaa hinekik, aguubulu nookoh yanihyan yanimih mamaddagaya dumaak lehiyya yeelle kaatekkeki, manja fiqaad yeelle kaatekkeki, basbort yeelle kaatekkeki, tawa ya edde aabe hanihan qabalen mattawaaqiyay yucsuuseenihiyay dumaaktanihiyay leh. Tahinkih leh yanihyan marala agizaawi mattawaaqiya yaacemih dirki kaatmatanay woo mattawaaqiyay luk sugehiyya kaa anficileh iyyaanama. Iyyam. Namme hayto awaya mattawaaqiya axee woonay iyyaanamih gadabay heenihiyyata mattawaaqiya yucsuuseenimi wokke haddattani mattawaaqiya yucsuuseenim madicta madicintaah iyyaanama. Yucsuuseenim madicintaah, cuswa mattawaaqiya yaacenimi madicintaah iyyaanama tali xalsi haddat. Gizaawi mattawaaqiya woo yaxeeh yanihyan dagar bisonne hedde abelehi yaxeeh yanihyan dagar yaxeeh gide mattawaaqiya yucsuuseenim madicintaah, cuswa mattawaaqiya yaacenimi madicintaah iyyaanama. Kalah kaaduy Samara logi boolisiki xeggiila boolabbah yanihyan Ibrahim Maxammaday asaakuy akkele elle kobonnehnan weeloluy ummaannumuy isi awlaytiinok nek awcukuy taamitnane tekkeh anih kaadukuy nikunnabnatay nek amukuy yakkeh yanihyan gabah culsey yanimi maduudunta arcukuy caddoysem. Aa wakti caalata yanihyanin kuukta inkih kaatugunnan fadditintaah iyyaanama. Taway takkelenna yammireh dhayluktanka. Saqal barakki, absumakki, cuggaaneh akak raacanumakki, too maraktanka akka hirok imeete maray tokkel gaabawummayan. Laakin caagidnanu kataahinnan fadditinta too. Katama gaabawunna ta saacat. A saacat hirot, nun kullinum isi bara lowsiise, isi cuggaaneh yanihyan nun lowsiise, kay saqalih bara lowsiisa kaatekkeki, hirok imeete nuummay kaal gaabawammi ana inkinna. Illa cabol kaaduy tama gudgudutuy tengelehtaniihtan ayyunti eddaadey baraa barsale essiroorake maabla elle axayukuy inki dongolot akakaay yewcen. Woo magaala haddala way cunda giraleni yani kadda giraari sunkut biyamariyani. Woo warkat elle yaacenin faddintanna inkinnahtet gabat haanam mamnuuc uktaniih iyyaanama nusse ohliyamuy yankahseenih gattagiya. Sanootalle ta turtehtan mattawaaqiya lukinen iddisaatay dicime wayte. Istexehtaniihtan agalgilootu ya wayta yaxeenihyanin astokka wada waya usnehyan mattawaaqiya woo agalgilo taxen dice wayte. Woo agalgiloy tuy garoora tarawa heneki iyyaanama kaadu. Woo maxte ay banki asaaku siyaadayti mangi banki. Damud elle beah kelle cisin. Woo bangol iki mattawaaqiya ayro haddala gurdi baahaka mattawaaqiya yacuk. Gabalil wo mattawakkiya sanat atressu ki. 2003 li ciinti asaak 2004 li ane matan fihay banki kok moggura. Hay wo bank tawakkiyat geyak henenih henen ducoysi ama tawakkiya asaak astokkay waad yaxeh henih hiyya. Mattawakkiya taxeen dicciimi wayta ki mannal xatti mana diccinta hiyyanama. Massakadani kattobukuy away kaaduk taturtehtinih tan ayroora haddata sugtehtinih tan tekkookak lafali tekkookaya ayyuntiinoke mangaafarratte maamil awacuk geytintah tani maxamaxa kinnem netta bisu Maxamed Xaahir istiidiyo liyollu geytimahay. Maxamed Xaahir ofirukun kacamuk timiten kukadxe gamadala, taturteh tan dagu ayroora haddata Itoophiya waksiisaka badhabarsaleh tan waytitte awacuk geytintahay. Gaba xulsitte xaddu takkeh tawcehtinih tan waytitte, dirab waytitte takku, naharsi malak Doktor Abiy Axmed kaaduktonna difaac fanah gideh geytima badhabarsaleh tan waytitte tani ku gabat maxa tani haway. Namame, yi gabat tanimi lafaluk asalana, kimalay biri yalcu fanah tawcehtinih tan lafali waytitte tani toh yanama. Baado awi huddur edde xulteh geytintah tani tan imtixaanki adda kadda xarbiti. Afa baadooda barsulku ayro korma baadooda haytah tani tan gaba xulsaake baado xulsotonna kaaduk biya geytintah tani tan imtixaanitte lafaluk wagitaamal tawcehtinih tan waytitte tanihi. Took kalaha, Ifedrik naharsi malak Doktor Abiy Axmed difaac fanah behinihan gado, baadak badhabarsale mangaafarratte maami Twitter guubitteltonna kaaduk mankun firidaka ittal tabisak geytimana hin oytitonna kaaduk giffaluk yawce hin hiyyay Cafar lekatuk kaaduk tanih tan tahan fanah tanih tan akkoosititte kemigditte wagitah tanimiki bixsi hanihan oytitte yi gabat tani tanih. Toh kugu taka cimboh oyta fanah tabeyyohuy. Cimboh oyti yasxasse hinimi, June Afrique dhecsittah tanih tan Faransa majallata. Aw The Africa Report dhecsittah tanih tan majallata. Itoophiya waksiisakte yeceh tanih tan oyti yanihi. Ta oyti maxa yasxassehi, miraxini fanat awi hudduru agat xaddol barsi yamballe yanamala oyta tayya cududde ta majallata barsaluku itoh yanama. Itoophiya dowlatih miraxini fanata sitta ammirtimi wana, miraxini fanat kaaduku yamballe hinihan tacbi gaddamaha, baado xult duddeh tanih tan tacbitte tadxuku, majallat kaaduku sifo xal tiyyeceh tanih tan oyti tah yasxassehi, tah kugu taka tahal barsaluku xeelala hugseeni hinin tanihi, President Sahle Work baado president hanuku naharsi malak Doktor Abiy Axmeda cimbo hugseeni hinimi te tammirsimuwa yanamih oyta yawce hini hiyyala. Sahle Work Zewde tonna kaaduku gaxiseh tanih tan raddi yanihi. Annale oytitte tawceh tanimi barsaluku baado ahak duma amiduguktimete barsaluku inki baado inki dowlatay inki ummatta edde tanih tan milaagi garsite haddata. Ummattay baado faddah tanih tan amilaaguke garsitik tonna kaaduku imtixaan haddata ka xultannaha. Oytitte edde tan tifceh tanih tan dirab xogdaati. Duma kamiduguk awcuktimete tanih tan xogda ke dirab oytitte kenneh tanimi taagaha. Maxamed Xaahir, yaabak fanah kos wolisa hanimay, ayro korma baadooda Itoophiya cimbisineh geytimana hin diplomaasi xarbitte koositanah kaaduku, caduk fakineh geytimana hin miidiya xarbi ni misabbatah. Aha mo miidiya xarbik xarbik tena no? Miidiya xarbik xarbik tena. Inki edda arsalan tayyeceh tanih tan oytaka miidiya xarbik xarbik tena innan dudunahay. Toh maxahay, away ayro korma baadooda, edde xulteh tanih tan, baado edde xulusoh biya geytintah tanih tan gibdah hinihan imtixaanak muddi, ayro korma baadooda miidiya tonna kaaduk fiirisa geytintah tanih tan dirab propaganda iseke xarbik innih tanimi taagaha, to eddakti aktenay. Miraxini fanata barsi yanim xelsiisaka, mangoh tanih tan miidiyay dumahi huddura baadoodal ayyacuktimete tanih tan dirab oyta kinnimi taagaha. Nanu kaaduku barsaluku tuka bale waynam tasxaseh tanim President Sahle Work Zewde, badhabarsale baadooda, edde xultam dhectah tanih tan siyasat tacbike, adda kadda xarbi tonna kaaduku yani hini hiyyaka, badhabarsale langitteke, darel taamitak meti hanimi taagaha, asaaku yi baado a xaalatay a tacbi haddata anihi, annaleh tanih tan oytitte nel tawcemi, nanu garxi kahnakke, hayti kahnxenen oyta akkesinimi, barsaluk baadol tanih tan xaalatittita, hangitaaka nel tanih tan dirkike masuuliyataka nawceh, ahal barsaluku Itoophiya edde xulteh geytintah tan gibdi tacbik tawcuhu, dumak barsale gurrala baado daylo cokolo fadda inteh tanih tan President Sahle Work Zewde, ahak turaka, dowlat miraxsa hinihan naharsi malak Abiy Axmeda daffeesi hinihan afkanitte oggolaka, naadhigem faddintah taninke tonna kaaduku, Naadgem faddintama kulli udduural baaco daabissah tanih tan baaco dagar raaciyyih daḥri diggoosaanimi habnitte awayt fooḥal barsaluktan balleh tanih hiyya. Ayyunti diggoosa hinin habnitte diggoosaanamay. Tahal kaad ku kulli dagoorit isih leh tanih tan iddigay masuuliyatay leh tanih hiyyal kulli ḥaddol kak tawciih tanih mih intaḥaana. Barsaluk ummatay miraaḥiinik faddintah tanih tan kulli ḥaddol faddintah tanih tan masuuliyata keddi awcenin faddintah tanih tan udduura haddat geytinna adḥuk qaddosehi. Ahak barsaluku boodo ḥallitte wagitta mala salaam kulli wak faddimah, laakin nanu salaam ane waahinimi baacol magdeh tacbi katassam naadgeh diggaluk naadgeh mihtaagaha doola salaam faydihak dumalleh tanih tan kaaduku badaabarsele fayditte cimbolelle ayballeyuk maḥalak temeteh tanih mihtaagaha. Taway leh tanih tan faydi kaaduku fooḥa fanah diggossam faddintah tanih hiyya ḥiggiltah tanih tan udduura haddat kaaduku elle daawi maggedah tanih tan gurrala doolat islikatuku abtam faddintah tanih tan taamomi kedirki kawcelem President Sahle-Work Zewde fooḥal yewceeh inihan oytal gaḥsih tanih tan raddile dasḥes Aḥmad uwi. Kalah kaaduku tanih tanimi leedab partik taamaseltama kaado gediseh tanih tan kobodulu taturseenihin margooci tanih toh yaanama miraaḥiini ayyuntaake qandeh taakume gabakkuku kulli fooḥittel geytiman faddintamal leedab partik taamaseltama kaado taturseh tanih tan margacakuku taka kulli fooḥitte fanaakah gedaninnaha isini dirkik awceloonum tonnah kaaduk daabiseni sugenihi away kaaduk taakugu taka qarkakisa agatak kulli dariifal barsaluku awih uddur qarkakisa ḥiwaaḥit butta agat saadke finca abtuh fakteh geytintah tanih tan ḥarbiti ayyunti leh inihan koositi qandetay balleh tanih tan migdittiti hidacut kaaduku miraaḥiini kulli fooḥittel kulli difaacal geytimaka faddimah inihan mogoyoy faddintah tanih tan kaaduku ayyuntahay dukkumaake cokol yakkenimili loonuhni cimbo dirkik awcenin faddintah tanimili leedab partiki taamaseltama makaado hadoytiti taturuseh tanih tan margaca giffaluk edde sugteh tanih tan ayro kimalke alciffanay. Tookla kannabalehna wacdi. Oh kate kaaduk naharsi malak Doktor Abiy Ahmed ḥarbi fooḥal geytima. Ḥarbi fooḥal geytima. Qandi miraaḥisa geytima. Geytima. Ifidrih dooltak naharsi malak Doktor Abiy Ahmed baaco wadih gaaduhu ḥarbi fooḥal geytimahay. Ahala mangoh tanih tan oytitte awcuk geytinta Ahmad uwi. Toh yaanama aydaadulu nablehna wacdi abisle tacabi haddata inki baaco ḥultah tanih tan uddurtonnah kaaduku baaco miraaḥisah baaco habba gaado tangaluku difaac fanah ḥulahinimi. Ahak dumal intaḥaan haddat sugteh tanih tan baacoy baaco kaaduku muddi muddi ni baaco Itiyophiya ahal qaddosak geytimahinimi baaco ahak dumal aydaadulu intaḥaanay woh hinnay dubuku isticmaar aw kwaamola yoggubat ḥule waytuhu abak temeteh tanih tan geḥlooke aydaadulu abak temeteh tanih tan fiday mekelak temeteh tanih hiyya tonnah kaaduku ahora adabaanal qagitaak eddekah tambal yayballinnaha. Yayballinnaha baaco miraaḥisah inihan naharsi malak aw baaco habba abeh inihan gaado adḥuk mangom edde yabak geytimanahay. Taakugu taka kulli dariifal tonnah kaaduku ayyuntay doolat dagooriti mekeelisenit aw polotika dagooriti kulli kaaduku badaabarsele siyaasa partitte miraaḥti ayyacuk geytintah tanih tan tonnah kaaduku oytitte tanih ayyunti mabala nabalehna wacdi baaco habba difaac ḥulam ayyuntaha kadda ḥiilalloy barsele ogogus takku duddah tanih tan abnitteki cimbo habnitte adḥuk qaddosak geytimanahay. Badaabar siyaasat dagooritke tonnah kaaduku partitte dagooriti naharsi malak fooḥat ḥarbi miraaḥisak difaacittey kaaduk faddintah tanih hiyya ḥulaka qandey ayyuntah kaaduku cokol abak difaacittel geytimahinimi tonnah qandeh amri deyikkek afkan yaḥem dudah barsaluk kaaduku qande leh tanih tan niyaake qandeh aydukuma takkeh tanih tan mogoyoku cimbok gaadu adḥuk qaddosak geytimanahay. Barsaluk away atyat aha kaffal Itiyophiya badaabarsele udduurah isticmaarah teeti fantemeteh tanih tan dagoorit takku qagitak kaadu kwaamolayyo dagooritte tabak sugteh tanih tan waralla fooḥat gaḥateh baaco daylo innama yam baacok miraaḥiini abbobti eddangaluk sugteh tanih tan gaaditte sugte masalan away sugte numma Xaaliya ḥarbi gusnan decna Adwal Itiyophiya daylo tuybuleh tanih tan inkittinaaney Xaaliya baaco warartuh aw baacot ḥarbi abteh tanih tan udduru baaco habba baaco aw miraaḥisak sugeh inihan miraaḥ. Atse Miliniki. Atse Miliniki Hayle Sillaase udduru. Ziyaad Barre Itiyopiyat warar abeh inihan ḥarbe kugutaka. Baaco abeh inihan gaadi, abis leh inihan gaadu. Wo uddura kannala anna leh inihan gaadi yakkeh musuginnam ugusan toh yaanama. Inki baaco abis le tacbi haddat ḥultah ta wacdi kwaamolayyoy Barsele afa baaco daah gabah qulsittik tassa'uh. Inki baaco miraxsa yanih yan miraxa gaadut aw difaacitte fanah qula kabah yanih yan gaadi ahora. Aslan nanodden yanih yan aydaad dabaanala aydaaduh tankut bi duddah tanih tan abnitte kinni arquku, Itiyoppiya qaddol barseluk siyaasat dogooriti ayyunti mabloli ahal kaaduku barsele diggaleh, barseluk ayyunti barseluku a man of his word yaanamih mabla fanah ka kamatuk geytiman. Abem aw abeyyu yaarqeh yahnimi abbinosah yanih yan mirax. Dagana kah quleh yahnim kaaduku abina fanah yaballeh yanih yan mirax arquku ayyunti mabla diggaluk elle ahal awquk geytintahay. Naharsi malaka goobti maxadih boodal geytimeh yahnimit barseluk geytintih tanih tan dalittitatan ki malki yalqe fanah Axmado toh yaanama. Taban ki malqina gimbaarittell aw fooqitteli qarka kisa buttal geddeh tanih tan maqtake umeenit aw quddol edde qulak geytintah tanih tan kasaaratanihi ke naftaalaytonnah kaaduku qurat gaadut sugteh tanih hiyya loosis gabah qulsuusaanamay maqta keenil beyaanam kaaduku diggaluk edde tekkeh tanimi. Ah wagittah tanimili ayrokorma baadooday Afrika kaaduku Itiyoppiyah wadayah tanih tan baadoodat yeqeh tanih tan oyti yan Axmadowuy. Ayrokorma baadooda barseluk mangaffar rattimay rattimamilte yeqeh tanih tan oyti tinablehna waqdi Peace Nobel Award Prime Minister Abiy Ahmed Frontline arqukte yeqe. Bara barsele ayrokorma baadoodah miidayi toh yaanama. Nobel aqwa, salam Nobel aqwa beh yanih yan naharsi malak Doktor Abiy Ahmed difaaq fooqa fanah kiqe yaanam. Qimbol yayyaqenih lakat maxa baahana. Salam Nobel aqwa beh yanih yan inki miraxa qarbi isih amrisam aw isih gaadut yangalem ma faddinte yaanam. Barseluk fooqittel edde yayyaquk imeetinih yanin mabloloh keenik tanballe duddehi. Yaqnih yanin propaganda ke badbadsiya edde yan badbadsiya kulli dur edde yan tafqenih yanin hiyya. Maqem qelsiisan qimbol yayyaqen langili addat qulaan fooqa fanah defli edde qulaanah yawwaqetonnah kaaduku yayballeynih yanin a miidayik mangon tanballeh tanih tan oytitte. Tahal Itiyoppiya ke, Itiyoppiyak tonnah kaaduku kaqnoytitih tanih tan baadooda Afrika gaysa nablen dudnahay te yeqeh tanih tan oytiyan. Country more than Nobel Prize arquk yeyyeqen. Toh yaanam barseluku baado fade qaynatih Nobel aw Nobel beyah yanih yan dagarak muddi aw dagaraq tah tanim. Arquk fooqittel yeyyeqenihi Africa, a solution to Africans problem. Tonnah kaaduku arquk yeyyeqenihi. Isi maftagal tonnah kaaduku a baadooda leh Afrika, taqbi Afrika daylo taqem faddinta, daylo taqem faddinta yaanama. Afrika baadooday, Afrika qarangubah geytintah tanih tan inkinki doolat ke tonnah kaaduk siyaasa mekeelseenit. Giffaluku te yeqeh tanih tan oytitte tantahay. Took lakala Itiyoppiya ni misinka qaddat barseluku Afrika qurriinoy, Afrika muddeqiino. Arquku mangoh tanih tan Afrika doolat ke tonnah kaaduku Afrika siyaasat dogooriti te yeqe. Itiyoppiya ni afqado qaddala Afrika kaddiinay, Afrika massakaddah asta. Aw Pan Africanism qurriino. Daabissan duddah tanih tan baado arquku mangom Twitter, Google tonnah kaaduku Afrika dayloke Itiyoppiya kaqnoytit aw wadayah tanih tan baadooda giffaluk te yeqeh tanih tan millatah tanihi. Qafar lekatu nablen dudna illa qabul Axmado barselukuy. Kilbatak ila samu fanah oydodisse heki Qafar inkittinoy, Qafar miraqiinih afkanay, Qafar ummattah ossobbay, Qafar ummattah koositi, Qafar ummattah migdi barseluk. Kilbatak ila samu fanah. Mangom tikkokal ayyama innan dudnahay, giffaluk edde anballeh yahnimik anballuk imeetih yanin udduruy. Qafar abukraqtih leh tanih tan ahat geytimeh yanih yan dali barseluku. Abukraqtih leh tanih tan daagi siirati qogdatan tafqiquku. Geytimu dudeh yanih yan dalu kak innan dudnah Axmadowuy. Amolodih, amo gedak lo oytitte agdet qabek maqe. Kul sali gaddagi Maxamed Xaahir. Gaddamoon. Hayya negusa, negusa, hayya negusa, negusa, hayya negusa, negusa, hayya negusa, negusa. Massekadeni kattanan kaxsato bokoy daagittek luk sugunemi amma gidettade namurruce kafal cagitakka lafalfale daagitte sini kasiseyyo. Nik naharat baacoki ayyunta inta marxo itrohletan agatakka lalacande duddaaki agirinatay. Efdirik Xarbi fuuxal geytimakay caandeh abak geytimah yanih yan aytukuma barabarsal duurah caandeh leh yanih yan kaxanuke aytukuma abinah eddebu leh yan taamak innehtanimi caddoytem. Darifah cundaanayti agatakka kalali caande tonnah fuuxal miraaxisu naharsi malak Doktor Abiy Ahmed difaaca fanif kuneh inmi inkihtan baaro daylo xeelaalo takku dhictah tanabtuk innehtanimi caddoysen.